ДӀадевлла хӀуманаш ду уьш, делахь церан лорах дӀа йисте ваьлча, оцу дийнахь цигахь хилла и болх сан бӀаьра хьалхара дӀа ца болу. Дешичой бара тхан. Тхан деден вешин воӀарий бара уьш, Джандар а, Джансура а, Хьасанбек а. Ялхарахь хьовха, махкахь чӀогӀа цӀе йолуш къонах вара ялхаро Эки Джандар. Эки Джандаран йоӀ яра Совдат. Совдат шен вешина яло аьлла тӀаьхьаваьлла лелара Джандар кхаа вешех воккхаверг. Къуръан карахь схьа ара а ваьлла, валлахӀ, биллахӀ, таллахӀ, Делера доьссинчу хӀокху Делан Къуръан, ахь иза йигахь, хьо веза Ӏийр ма вац со, аьлла, дуй биира Совдатан девешин воӀа. Цо и дуй биъчий тӀекхетта Къуръан схьа а даьккхина, валлахӀ, биллахӀ, таллахӀ, Делера доьссинчу хӀокху Делан Къуръан, иза йигаза Ӏийр ма вац со аьлла, вукхо а биира дуй. Цхьаннан къарбан безий церан и? Амма цу буса киншка а эцна чу а вахана, хӀокху Делан Къуръан хьо тховса ара ца ялахь, хьан девешин воӀ вуьйр ма ву ас аьлла, Совдатан дуй биира Джандара, оцу кхаа вешех воккха волчо. Девешин кӀант бохахь ма ларво аьлла, девешин кӀантан дуй къарбий девешин йоӀа. Иза араяьлла меттиг тоьлла стаг яра Совдат. Тоьлла болу зударшлахь тоьлла хир йолуш. Иза араяьлла меттиг куьзган бӀаьрг буьйцура цара кора, ше хиллал хилла-кх. Со а жима вац цу хенахь, суна дагадогӀу шадерриге а. Вай чохь ю Совдат йоссийна. Зазо йогӀура Ӏуьйранна Совдатан нана. Зуда йогӀу йолу некъ бацара и бахьарг. Цу тӀе генара я езаш яра, кхоьргалам тӀе хьала а яьлла, дукха буьйсуш меттехула. Даьккхина йовлакх карахь сардамаш а дуьхкуш йогӀура Зазо. Меллаша тӀе а кхетта, Зазо марайоьллира Таьштмар. Таьштмар ваша вала а велла, доьзал бисча уьш гӀел ца балийта гӀерташ, гехь йол кхоьхьуш, и къа а хьоьгуш Ӏаш вара, даьӀнаш а девлла, настарш, лазарш долушшехь, кхоа а ца луш. Вай а дика гергара нах хир ду, Зазо, элира цо. Гергара нах ца хилахь, мехкан нах хир ду вай. Мехкан нах ца хилахь, доттагӀий хир ду. Зуда дӀайоуьйтур ю, дӀа а лур ю, дӀаяло дӀагӀо, Зазо. ЦӀа гӀо. Мара а йоьллина, и Зазо оцу Таьштме дӀаяхийтина дагадогӀу суна. Цул тӀаьхьа цига нах бахана, мел бахана ала хуур дац суна, амма 20, 40 стаг ала мегар долуш, нах бахана цига говшаца. ГӀуллакх ца хилла церан. ШолгӀа а бахана, йистехь гӀуллакх хьалха тӀехь ца даьлла шозлагӀа а. КхозлагӀа бахана тӀаккха нах шайца зуда а юьгуш дӀа. Воккхаллина а, верасаллина а аьлла, хьалха ваьккхина МоцӀарара БитӀакъ а, ГаланчӀожара Джамботан Хьато а эцна. Зазо ваша вара Джамботан Хьато. Джамботан Хьатуй, БитӀаккхий, шайца Совдат а, дошлой а, дӀо совца а бина, уьйтӀа ваьлча, схьа дуьхьал яьлла норца хьулла боршам хьоькхуш йолу Зазо. Цхьа шен хабар а, хӀума а сонта долуш вара БатӀакъ. Марша сан даха лаьа аьлла, човха а йина, цо говр тӀетаӀийча, Зазо шен карара и нуй а бахьа а баьхьна, говран коьртах схьатоьхна, БитӀаккхин тӀехь мел долу хӀума а, ерриг говр а кхох юьзна. Само йина БитӀаккха. Цуьнан и само хьалха а яьлла, ши дакъа дан Зазо а йисира. Джамботан Хьатус яьккхина йишина тоха аьлла лакхара охьаластийна шаьлта, ша цестина дӀасадаьлча, хӀаваан есаллехь сецна, БитӀаккха кера куьг таса а кхиъна. Зуда а дӀо арахь лаьтта. И 40-60 дошло а ву цигахь, царна гуш дац, уьйтӀахь бухарчех нах бу. Дерриге а гуш, гарх цхьа а метта хьовш вац царах. Матте йирзина Джамботан Хьатун шаьлтан иралло лаьцна. Да хьакхийца вала хьан, нана хьакхийца яла хьан, ваша хьакхийца вала хьан, йиша хьакхийца яла хьан аьлла, тӀаьххьара тӀеаьлларг ала мегар долуш дац. Амма Джамботан Хьату цу бехкамах воьхна, дукха чӀогӀа юьхьӀаьржа хӀоьттина. Воьхнех иштта хьолахь ша дан догӀург хӀун ду ца хаьа кхетамехь вохаза хилла и. Джамботан Хьату дӀаваха ваьлла. ДӀа ца вохуьйтуш, Джамботан Хьату саца а вина: «ХӀара кхидӀа а дийцича дош дац. Вай гергара нах хир ду. Тховсалера буьйса кхузахь а яьккхина, кхана Ӏуьйранна дӀагӀур ду шу», — аьлла, йоӀ-йиша а, немцан накъостий а дӀа чу бигна ялхарвош. МаслаӀатан хьалхе лехна, Мохк боьхна хӀинца дуьйна чӀагӀонехь. Стубийна хьешашна кхо шо кхаьчна. Сакъера хиъна и 46 стаг. Шуьнехь буьйса а текхна, Ӏуьйранна дӀаваха схьаваьлча, БитӀакъин говра, мокхазах догӀуш долу суьйлийн чӀегӀалг санна, гӀовгӀа хьалахӀоьттина, чӀогӀа тамашийна говр хуьлуш вара БитӀакъ. «Во, велларг хьакхийца валла нашхой шун делахь», — аьлла, бийлабелира ялхарой. «Цкъа веана берий ца веи шуна, цкъа еана нуьйр ца йии аша, цкъа еана говр ца ялий аша, йовла мукъане мичара йовлуш шуна уьш?» — аьлла. ГӀовгӀа лаьттачуьра говр юха а яьккхина, дӀа а яхийтина, схьа а яхийтина, «Цхьа астагӀа стаг ву тхан тӀулг тӀехь вехаш», — вистхилира БитӀакъ. Цо а язйойтий, цхьа кехатан цуьрг хьалайохьуьйту хьалха лам тӀе. ТӀекхаьчна говралой схьавоуьйту. Ткъа нуьйр цхьаъ ю тхан. Цкъа хьалха тӀехье ерзавойтуьйла оха, тӀаккха тӀехье хьалха ерзавойтуьйла оха, аьлла БитӀакъа. Иза а олуш, и нах цӀа а баьхкина, той дечу бедана хьалаялийна занзареран макка а, айбеш пондал а оьккхуш, хелха а юьйлуш, эццахь и ловзар дина а дагадогӀу суна. Суна дагадогӀу совдатан пхи бер, цул тӀаьхьа мехкан тезет хӀоьттина де а. Цу дийнахь шен доьзалца яц совдат. Иза кхана вай дохадо аьлча тахана, налоган цхьа етт дӀа а бигина, ма гӀо бохушехь оцу аттана тӀаьхьа яхана ю. Кхин доьзалх кхетар яц, цхьа хан яллалц Сибрехь бен. КӀант хир ву цуьнан цул тӀаьхьа. И кӀант дӀавер ву. ДӀавер ву цӀера дӀавигина кхо кӀант, ши йоӀ, цӀийнан да, ша а. Кхин хӀумма а дац царах тӀаьхьадисина. Дукха деха туьйра ду и, ма-дарра дийца. Амма ваьшна хӀун до а хаа йиш йоцчунна тӀехь туьйра доцчух туьйра дина вай марздаларна. ХӀетахь лелла цу некъах цхьа агӀо хьахо луур ду, тесна шен Ӏосалла а къахкийна. Делан бакъ некъа тӀехь лаьттачунна ца хьахийча, гуш елахь а. Совдат аттана тӀаьхьайоьдучу цу дийнахь вай дохорг хилар цхьанна а дагахь дац, хабарш ма ду. Оцу хабарех дерг а хоттуш, юург а эцна, Керим-Хьаьжа дахана сой тхан наний, цӀахь дац. Ненан шича вара Керим тхан. Чохь висина меттахь чу аравалар кӀеззиг долуш, декъах вара и. Бакъ дора, бакъ ца дора и цхьаболчара, хӀетахь а ца дора, хӀинца а. Со дийна стаг ву-кх, хӀинца шуьца санна Ӏаш. Кераман тхайн ненаца деана и къамел хезна. Найпаз, элира цо, цӀе ю вайн гонахьа яьлла тӀейогӀуш. Цу цӀергахь хьийзаш настарш хьала а йина Киши воӀ ву. Чехка цӀа а гӀой, шайн берашна 10-11 бер дара тхан. Хьакъикъат дайта. Шайн йолу кӀадинах хӀума вовшахтохий, шад бе, некъан цу а кечбе. Хьакъикъатта тхо ца даьхьира, салт дукха бара. Ткъа кӀадинах шад бира. Цу буссехь хьаьжкӀаш а кхерзина, цу а баьккхира. И цу галий ас моцӀарара дӀа, лекха тӀехула Ӏуьллучу новкъа кхаа дийнахь кхаа бусе гехь алконе деара. ДӀакхоссийта ас аьлчи, ма кхосса, Хас-Мохьмад, дӀакхочур ду вай, тхан нанас бохуш. Алконера машинашца Сипсо-гӀала дӀа а дигина, шалонаш тӀе а доьттина, и беха некъ эцна тхо дӀаоьхуш, дукха наха рицкъ ийцира оццух. Буйнахь схьа а ийбеш, тӀе мотт Ӏуьттуш. И рицкъ тоьуш дара мацалла Ӏехо. Хьа ца туьгург кхин дара. ЙоьӀаьржонан мохь бара и, шен орамах хадоран эхьан мохь бара. Цу новкъа айъелла сийсазлонаш йоьлхура. Бехк бу-бац ца хоьттуш, стаг аьшна вара, талораш, къизалла а. ДӀо сан дуьхьал хӀуьттуш Керим а Ӏара. ТӀаьххьара суна ма-гарра, тхо чудевлча а, ша и къамел схьадеш, юха тхо дӀа арадовлуш хийцам боцуш, иштта техка а техкаш, адам кху эхь-бехках дохарна йоьӀаьржа хӀоьттинчо ха. Дохарх дукха къийлина дара и эхь-бехк. Дала шен къайленах къайле а елла, цу къайленан билгал долу дакъа нахе дӀакхачор тӀе а диллина, вайн чохь хьийзийначу декъан декъахоша. Далхийнера-кх и хӀокхо а. Ши шо хьалха ду и. Со нехчан бӀелиг сискалан декъе а эцна, Жевах кечвелла ву. ДӀора схьа мохь туьйхира, Керам дӀаваьлла аьлла. Малх схьакхетта-балале, Керам денвелла аьлла шолгӀа а хаам хилира. Гиреха ву тхо долччохь. Цига ваха шай тхан дай чуьра араволуш. Веллачу денвелла Керим шайх вала там бара, элира цо. Дош ца дира и тхан дас. ДӀавалахь, велавелира иза. Хьаьцбина Керимах волу шайх. Шайх муха волу цунах? Вахана хьала а кхаьчна: «Джаби, хьо дукха везаш вара со», — аьллера цуьнга Керима. «Гена кхийдаш ву хьо, Джаби, гена ма кхийда. Эццахь сан юьхьӀаьржа хӀоьттина. Эццахь санна юьхьӀаьржа хӀоьттина вацара ша», — бохуш, и эхь шеца кош даьхьира тхан дас. ЮьхьӀаьржа, юьхьӀаьржо тӀехӀоттале хила дезара адам вовшашна, Далла хьалха. Ца хилча, и юьхьӀаьржо санна, бохам кога кӀел бу. Адам лаьцна сан бӀаьра хьалха. Цига лелла и сурт, дӀо юххехь, сан хьахделла. Бадам станце тхаьш диссийна, адам кхойкхуш ду вовшашка Деле, доьдуш зикар а ду. Доьлуш, доьлхуш, доьлхуш, доьлуш, велар хӀун ду? Велхаро велош ву-кх, вела дог долуш воьлуш вац цхьа а, велхаро велош ву. ДӀа тӀехволуш, цхьана къонахчун тидам хуьлу, тхол хьалха дӀабигинчух наха ву и. Юьстахо Ӏа и, гораш тӀе лахвелла, белхар а тесна. Велар а хьакха ца луш. И ларош вац велха а я вела а. Коьрта тӀера охьа гӀарсснехь мӀараш а хьоькхуш, куьйгаш хьоькхучохь висна. Делахь бакъ ма ду и. Цо охьахьоькхучу межашна юьхь гуш ма яцара цуьнан. Цхьамма а тергал веш вац, тергал муха во, шайна а дан хӀума доцучу меттехь. Дуьне ду-кх, дӀалелам до адамо хӀуманаш, кхин тӀаьхьало йоцушшехь кхуьнан, кху дуьненна. Иза бен, белхарехь лела велар, доьлхуш, доьлуш, лагехь белхаран къурд керчарна ца делха. Кхин башха а вац, шен хӀума тоделла аьлла хетта, мохкваьлларг сискал чай цхьаьна ца догӀу дӀо и пекъар. Иштта хӀокху дийцаран автор Яхьъяев Хьасанби ву. Дала мукъалахь, тӀейогӀучу ханна хӀокху Хьасанби ша башха болу нохчийн мотт бовзийча, дисина долу дийцарш юха тӀаьхьо довзуьйтур ду-кх шуна.